Allez, ma petite Franceschina, à l'attaque. Si tu veux ramener du gibier dans ton lit ce soir, il faudra te montrer persuasive. Oh, Pierrot! J'espérais vous voir avec tant de ferveur que maintenant que je vous ai devant moi, je ne sais que dire. Alors ne dites rien, il vaudra. Ah, mais vous ne comprenez pas, mon ami. Vous êtes tout pour moi. Je ne veux que vous, je n'ai besoin que de vous. Lorsque la solitude vient me prendre au creux de mes draps, vous êtes la seule chose qui me manque dans ce monde. Oh oui, je vous aime, mon ami, je vous aime. Si c'est donc de vous taire, courtisez-moi. Je vous en prie. Ça ne m'est pas possible. Alors, ne faites que me désirer me prendre. Baisez ma main, baisez les reins, je serai très bien m'en contenter. Ce serait du pareil au même. Qu'est-ce que vous dites, j'entends mal? Je disais que ce serait du pareil au même. Mais parlez plus fort, c'est impossible de vous entendre. Diable! N'y a-t-il pas moyen de pouvoir parler bas tout en se faisant entendre dans ce monde? Alors, comme je vous disais, que je choisisse de vous aimer ou que je choisisse de simplement vous désirer, ce serait du pareil au même. Un amour qui enhardirait incessamment mon cœur ne serait en bout de ligne que m'enivrer de désir. Tandis que d'autre côté, si je choisissais de vous prendre physiquement, chaque caresse que je vous porterais ne saurait qu'éclaircir ce doute qui m'afflige, à savoir si je suis bel et bien sincère. Et si rien n'est vraiment réel en toute son intégralité, alors toute passion, quelle qu'elle soit, se voit annulée, se retrouve irréductiblement au niveau du juste zéro. Je ne comprends pas ce que vous dites. Pensées sont un peu trop compliquées. Et vos intentions trop simples. Je ne peux pas, Franceschina. Pierrot, ne voyez-vous pas que je m'offre à vous? Faites-moi ce que vous voudrez, mais tant que je n'aurai pas entendu un mot doux de votre part, mes pieds ne bougeront pas d'ici, là où ils se sont posés, devant les vôtres. Si vous insistez, voilà. Franceschina, ma jolie, je me meurs de vous comme je me meurs de tout. Sachez qu'à l'instar des pires dépressions qui s'acharnent à alourdir ma volonté, vos sottises d'amour transpercent en tous sens mon cœur comme à deux, par des crochets fins et aiguisés. Ces sottises restent accrochées à la peau de la plaie ouverte, ajoutant à mon exaspération cette touche de douleur qui lui manquait pour qu'elle puisse se considérer insurmontable. Vous êtes l'équivalence une fois vos pieds fondus à même le fer de la mesure. La lourdeur de vos paroles faisant face à tous ces mots qui m'assaillent, vous arrivez sans effort à faire le poids dans la balance qui pèse sur mes épaules. Mais vous m'aimez, vous ne l'oubliez pas. Ma seule présence peut suffire à l'équivalence. Vous m'aimez. Oh oui, je vous aime. Mon corps entier est imprégné de votre personne. Même votre souffle me passionne. Je voudrais me noyer dans le blanc de vos dents, patauger dans l'obscur de vos pupilles. Je ne cesse de penser à vous. Je ne peux m'en empêcher, vous m'obsessionnez. Je vous vois dans le reflet de la glace, dans la brûlure du soleil, dans la torpeur de la lune, dans la lame de mon poignard. Je veux vivre et mourir pour vous. Seulement je ne saurais plus dire quel est l'ordre à suivre. Vous êtes la fleur dont je voulais cueillir le pétale, le nectar que je veux humer, la seule image que je veux contempler, le poison que je voudrais goûter. Je vous aime, je vous adore, je vous vénère, mais je le fais sans y croire, parce que je ne crois plus en rien ni personne. Trop, seulement trop. Vous ne devez pas vous en faire autant avec des détails anodins comme la tristesse, la vérité. Pourquoi n'acceptez-vous pas de prendre toutes ces choses pour sortir de ce qu'elles sont? Restez à l'abri entre les murs de cet endroit, Pierrot. Réfugiez-vous avec moi dans ce monde qui nous est donné de créer, et au diable les restes. Même s'il promet d'être quelque chose de superficiel, ce monde, votre bonheur restera bien réel. L'esthétique, la richesse, le plaisir, toutes ces valeurs ne demandent qu'à s'offrir à nous, pour que le temps passe plus vite, pour que l'attente soit plus paisible. L'innocence vous est désormais inaccessible, mais vous avez amplement le temps d'oublier. Et même si vous ne faites qu'effacer à moitié cet éveil douloureux qui vous fait du mal en passant, eh bien, je suis certaine que vous ne le regretterez pas.
Au contraire, détrompez-vous. La sincérité que je cultive dans mon silence est à la base même de la subsistance de mon âme. Sans elle, je ne suis rien. Je ne saurais la délaisser, même si vous pouviez m'offrir de sombrer à nouveau dans l'ignorance totale et absolue, même si vous répandiez sur moi vos désirs naïfs et votre innocence. Je ne peux me contenter du peu que vous m'offrez. Je ne peux m'y soustraire. Aurais-je donc, moi, Franceschina, l'objet de votre amour, moins de valeur que cette sincérité, cette intégrité à laquelle vous portez tant d'importance? Vous dites que vous êtes prête à mourir pour moi. Ne pourriez-vous pas sacrifier votre honnêteté pour moi? Je veux mourir. Ça oui. Mais je